Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I Paʻea, tē tiʻa mai nei hōʻē pae o te feiā e noho nei i roto i te ʻāfaʻa nō ʻOrofero, te tumu, tē pātoʻi nei rātou i te faʻaruʻeraʻa pehu matie i haʻamauhia, rātou tei fārerei-roa-hia atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie pae poʻipoʻi nei, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te mau pae Tuamotu mā, e mea faufaʻa roa te mau pahi utaraʻa fareti, i Raʻiroa e piti pahi e tere nei e piti e taime i roto i te ʻāvaʻe, mahana ʻoaʻoa roa te reira nō te mau ʻutuāfare e te ʻimiraʻa faufaʻa a te mau taiete. Tō te ariʻi, hō atu ā te ʻaito rahi o te hoeraʻa vaʻa hōʻē 787 Paddle Race, tei tupu i Taʻaʻo nei. Teie te tataʻuraʻa hoe vaʻa mātāmua roa o te matahiti, 191 feiā hoe i niʻa i te rēni faʻarevaraʻa i teie pae poʻipoʻi nei, pūʻohuraʻa i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. E ʻiritiraʻa teie manaʻo peʻapeʻa e māuruuru ʻore o te hōʻē ā pae o te feiā e noho nei i te ʻāfaʻa nō ʻOrofero. I Paʻea, te tumu, tē pātoʻi nei rātou i te faʻaruʻeraʻa pehu matie i haʻamauhia i roto i teie nei ʻāfaʻa. I te mahana piti i maʻiri, ʻua pāruruhia te purōmu, ʻia ʻore te mau pereʻoʻo pani a te ʻoire e ʻāfaʻi faʻaruʻe i teie mau pehu matie. Hōʻē rururaʻa tei faʻatupuhia i teie pae poʻipoʻi nei e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Sam Teinaʻore nō tātou tei ʻāmui roa atu i roto i teie nei rururaʻa, ʻa hiʻo mai. ʻAita tātou hinaʻaro ʻāfaʻi ʻOrofero oti, e ʻimi ia te hōʻē faʻanahoraʻa e tū terā, ʻia matara mai rā terā fifi e vai ra. ʻUa tae rahi mai te huiraʻatira nō ʻOrofero nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i te faʻautāruhia ra i te mau pehu matie mai te ʻapa haere atu i teie vāhi haʻaputuraʻa i roto i te ʻāfaʻa nō ʻOrofero. Tuhaʻa fenua teie i faʻaoti i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e hoʻo nō te haʻaputuraʻa i te mau pehu matie, e haʻaperehu-atoʻa-hia, terā rā, i te ʻāvaʻe ʻēperēra roa e tae mai i teie mātini, ʻua faʻaotihia te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie poʻipoʻi, e faʻataime i te faʻautaraʻa i te mau pehu matie i ʻOrofero, e ʻāfaʻihia i Taravao, ʻia tīaʻi atu te hopeʻaraʻa o te faʻaʻāpīraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻohi-noa-hia te mau pehu matie i Paʻea nei. ʻAita, mea ʻoaʻoa roa nō mātou, nō te huiraʻatira taʻatoʻa o Paʻea nei. ʻIa paʻi te tāpura ʻohipa a te ʻoire ʻia topa, ʻia topatopa ifo, e ʻimi te rāveʻa. Nāhea paʻi e faʻanaho, tē hōroʻahia mai ra te mau faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō te ʻoire nō Paʻea nei. Tē ʻoaʻoa nei mātou, ʻoaʻoa nei mātou, haʻamāuruuru ia tāvana, e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire taʻatoʻa. E riro rā teie faʻataimeraʻa e faʻataupupuraʻa i te haʻaputuraʻa pehu matie, matahiti 2023 rā, ʻua faʻaʻore-tāʻue-noa-hia te haʻaputuraʻa pehu matie nō Paʻea i te fatu fenua i Tiaʻau te reira, ʻaita atu rāveʻa a te ʻoire, te haʻaputuraʻa i Tiʻapa, i pihaʻi iho noa i te tahua faʻahororaʻa pōpō, ʻua ʻimi te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te mau rāveʻa, e ʻua hoʻo i te hōʻē tuhaʻa fenua i ʻOrofero ʻo tei fāriʻihia i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te auraʻa, teie mahana, tītauhia e ani nā mua roa te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te feiā e noho ra i ʻOrofero. E faʻaotiraʻa hau, e faʻaotiraʻa maitaʻi nō te tahi mea. E parau nō te pehu i Tiʻapa, tē faʻaineinehia ra tōna tātararaʻa i rāpae tō mātou ʻoire, te hepetoma haere mai nei, te hepetoma i mua, e tātarahia atu terā pehu i rāpae i tō mātou ʻoire. E nō te parau o ʻOrofero, mai tā tāua hoʻi e faʻaroʻo ra, tē vai nei te huiraʻatira e pātoʻi nei nō te tuʻuraʻa te pehu i ʻō. I te mea hoʻi ē, ʻua rave mai te ʻoire te fenua nō te faʻanahoraʻa terā mau tāpura ʻohipa. Teie nei, e tīaʻihia paha ia, mai tā tātou e faʻaroʻo nei te mea tūrururaʻa. Tē vai ra te haʻataimeraʻa o te ʻohiraʻa pehu. E ʻohi mai mātou te mau pehu e toe ra te tuhaʻa piti, toru e te maha. I oti te reira e faʻataimehia, tīaʻi atu ai te mau faʻanahoraʻa e nehenehe e matara mai i muri mai. I muri i te māʻitiraʻa nō te faʻaʻāpīraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te fifi teie mahana, eʻita e navaʻi te mau vāhi. I muri i te māʻitiraʻa nō te faʻaʻāpīraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te fifi teie mahana, eʻita e navaʻi ra te mau vāhi nō te haʻaputuraʻa i te mau pehu matie, te vāhi pāpū ra, ʻia tae mai te mātini haʻaperehuraʻa pehu matie, i hoʻohia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tiʻa e haʻafaufaʻahia te mau pehu e riro mai ei ʻimiraʻa nō te ʻoire. Terā, hōmā ʻiriti tātou i teie nei, tā tātou nei ʻāpī māʻitiraʻa. mahina tē horo faʻahou nei te tāvana tahito ʻo Émile Vernaudon, piʻi-noa-hia te Chérif, nō te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te iʻoa o tāna tāpura, Tāvini ia Mahina. E mai te mea rā ē, ʻua tiʻa atu ʻoia i roto i te ʻāpoʻoraʻa mero hopeʻa a te tāvini huiraʻatira ʻo tei tupu i te ʻāvaʻe ʻēperēra rā 2025, ʻaita ʻo Émile Vernaudon e fānaʻo nei i te parau turu a te pupu ninamu nō teie hororaʻa. Sam Teinaʻore, Laure Philibert. Nā tō tātou mau tamariʻi, gratuit, gratuit pour la population de Mahina. ʻAita e faʻaʻaufau i te māʻa a te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, te tahi teie o te mau ʻōpuaraʻa a te tāvana tahito nō Mahina, ʻia mana faʻahou i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa ruru i tāna mau turu i Hitimahana, te tuhaʻa i māʻiti rahi roa iāna i te matahiti 2008 ra, noa atu i tōna mau fifi i te pae o te tiripuna, eʻita te tāvana tahito nō Mahina e haʻapae i te fārerei i te huiraʻatira nō Mahina. Mai te ʻāvaʻe fepuare 2025 ra, tae mai i teie mahana, ʻua faʻatupu ʻoia i te mau rururaʻa i roto i te mau tuhaʻa atoʻa nō Mahina, i te reo o Émile Vernaudon, nā te huiraʻatira i ani iāna ʻia hoʻi mai i niʻa i te pārahiraʻa. Terā ia, 100 tiʻahapa rururaʻa tā mātou i rave, e ani ē, ʻa hoʻi mai, Pāpā Tāvana, ʻa hoʻi mai. Nō te maitaʻi o tō tātou nūnaʻa. ʻA hiʻo na tātou i teie māmā. Hinaʻaro mātou, tāna moni ʻāvaʻe, tāna moni tauturu, ʻia nehenehe ʻōna e faʻaʻamu i tāna tamariʻi, ʻaita ia ʻōna e ʻaufau faʻahou i te cantine, ʻaita ia ʻōna e ʻaufau i terā tārahu nō rave i te pereʻoʻo nō te haere i Papeʻete. Mau taʻata rave ʻohipa, e rave mātou i mau faʻanahoraʻa i te hōʻē carte nā rātou. Tauturu, e aroha i te nūnaʻa. Terā te huru o te tāvana, ʻia manuia anaʻe mai mātou. Matahiti i maʻiri, ʻua ʻitehia te tāvana tahito nō Mahina i roto i te mau rururaʻa a te pupu tāvini huiraʻatira, ʻua piʻi ʻoia i te tāpura tāna e arataʻi Tāvini ia Mahina, terā rā, ʻaita te pupu arataʻihia e Oscar Temaru i turu ia Émile Vernaudon nō teie māʻitiraʻa. E mai Mahina haere roa tātou i teie nei i Taiʻarapu Hitiaʻaoterā, ʻua haʻapāpū te tāvana Anthony Jamé e tītau faʻahou ʻoia i te tiʻaraʻa tāvana nō te toruraʻa o te taime, nā niʻa ia i te tāpura a hōʻē a rohi ia nō Taiʻarapu Hitiaʻaoterā. 73 tōna matahiti i teie haereraʻa. Davidson Bennett Tumato tei fārerei roa atu ia Anthony Jamé, tōna mau ʻāpeʻe, ʻa hiʻo mai. 33 rahiraʻa rātou i roto i teie pupu arataʻihia e Anthony Jamé. Hōʻē mata ʻāpī e te mau metua atoʻa hoʻi i mātaro maitaʻihia tei ʻāmui nō te rohi motu ʻore e nō te faʻatiʻa roa i te mau ʻōpuaraʻa i ravehia ana. Pāpā Tehei Pifao te upoʻo tāpura ia i Tautira, Nelia Tioni i Pueu e ʻo Piero Metua i Faʻaone, te parau o te pape mā, tē haʻafaufaʻahia e rātou, ʻia faʻaotihia teie tāpura ʻohipa, toe ra 800 tae atu i te 1000 ʻutuāfare, teie e tītauhia ʻia roaʻa te pape mā i roto i tō rātou mau nohoraʻa. A hōʻē a rohi a Taiʻarapu Est, pupu terā, e nehenehe, ananahi poʻipoʻi pārahi e rātou, faʻahaere i te ʻohipa. Roto faʻahoturaʻa i te ʻōpuaraʻa, tē vai ra hoʻi mau tuhaʻa taime nō te raveraʻa i te ʻohipa. Tuhaʻa mātāmua, nō te tuatāpaparaʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa te ʻōpuaraʻa. Te piti, nō te ʻimiraʻa te faufaʻa, nō te faʻahaereraʻa te ʻōpuaraʻa. E te toru, nō te faʻahoturaʻa ia. Teie paʻi e tumu parau terā e faʻahiti-noa-hia ra, e continuité. ʻAita paʻi mutumuturaʻa. Nā niʻa i te ʻohipa i ravehia, tē ravehia ra teie mau mahana, nō te faʻaotiraʻa mai ananahi. E ʻaita tōna ʻōtiʻa, mea, e tāpae ra ʻōna, nā roto hōʻē taime poto roa. Tē haʻafaufaʻa atoʻa nei te pupu a hōʻē a rohi nō Taiʻarapu Est, te tīaʻau maitaʻi ia i te mau pehu ʻutuāfare. Te parau o te uʻi ʻāpī, te māniania e te mau hāmaniraʻa purōmu ānei, rau atu ā te mau ʻōpuaraʻa ʻohipa. Te tīaʻau maitaʻi ia i te mau tuhaʻa ʻoire, e te fāriʻiraʻa ia i te mau ʻutuāfare ʻāpī nō roto mai i te mau pū a te hau, a te parau atoʻa hoʻi te tīaʻau maitaʻi ia i te mau mauhaʻa mai te pereʻoʻo pani, te mau taipu a te ʻoire, e ʻeiaha paʻi ʻia haʻamauʻahia te faufaʻa a te ʻoire, ʻia tīaʻau maitaʻihia rā te tura e te paʻari, te tīaʻauraʻa motu ʻore, te tautoʻoraʻa ia a Anthony Jamé nō teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Taiʻarapu Hitiaʻaoterā. Terā ia te parau o te tahi mau tiʻa i horo atu i roto i teie nei māʻitiraʻa. I tōna pae, ʻua pia te tōmitera teitei i roto i te veʻa a te hau, i te mau hora ʻiritiraʻa e ʻōpaniraʻa o te mau piha māʻitiraʻa, mai te mea rā ē nō te rahiraʻa o te mau ʻoire e tāmauhia te mau hora, hora 8 i te poʻipoʻi haere roa i te hora 6 i te ahiahi, ʻa ʻōpani ai te mau piha māʻitiraʻa, ʻua ani vetahi mau ʻoire mai iā ʻArue Hitiaʻa o terā Moʻorea mai ʻo Paea Papeʻete Punaʻauia, Taiʻarapu Hitiaʻa o terā i Taiʻarapu Toʻoʻa o terā, nā reira atoʻa ʻo Taputapuātea, Uturoa, Rurutu e ʻo Maʻareva, e ʻia ʻōpanihia te mau piha māʻitiraʻa i te hora 7 i te pō, ʻāreʻa ʻo Faʻaʻā e ʻo Popora, e haere roa ia i te hora 8 i te pō, hou te mau piha māʻitiraʻa ʻa ʻōpani ai. E hou tātou ʻa ʻōpani i teie nei ʻāpī māʻitiraʻa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa noa teie ia nō te tārena o te mau tāpaʻoraʻa tāpura māʻitiraʻa i te piha a te tōmitera teitei, ʻiritihia i te 9 nō Fepuare ra, e hope te reira i te hepetoma i muri nei, i te 26 nō Fepuare, e mai tā tātou e ʻite atu, e tupu te hatuaraʻa mātāmua i te 15 nō Māti, ʻāreʻa te piti o te hatuaraʻa, tei te 22 ia nō Māti te reira e tupu ai. Terā ia teie atoʻa parau e ʻōpani i tā tātou nei ʻāpī hororaʻa tāvana, 2026. Hōmā, haere roa tātou i teie nei i te mau pae Tuamotu mā nō te faʻahiti ia i te parau o te mau pahi utaraʻa tauihaʻa e tīpae nei i taua mau motu ra i Raʻiroa iho ā rā, e piti pahi utaraʻa fereti e tere nei, e piti e taime i roto i te ʻāvaʻe, e ʻua riro roa teie taime ei ʻoaʻoaraʻa nā te nūnaʻa, mai te haʻapāpūhia mai e tō mātou pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet. Nō tō Tuamotu mā, ʻua riro te mau pahi uta fereti ei ora nō rātou. I teie poʻipoʻi, te Maris Stella tei tīpae mai i te uahu nō ʻOhotu, i roto i tōna hāti tauatini tane fereti, te māʻa, te māhu ahi, te mōrī, e te mau materia hāmani fare. Tāʻatoʻa rā purau fenua, Tuamotu tāʻatoʻa, tei pae iā mātou nei, pape hoʻi tā rātou mea pūai roa, e rā mau māʻa tihota. Te mau māʻa, mea pūai roa te ʻohipa hāmani fare, tīmā, ʻiriʻiri, ā. Tāʻatoʻa rā paʻi terā mau māʻa te mau mahana. Raʻiroa nei, roaʻa roa e nei terā tauatini tane, Raʻiroa. Raʻiroa noa toe ra, ʻāfaʻafa haere, tāʻatoʻa roa e 2000 tane tāʻatoʻa. ʻUa riro teie mau pahi ei natiraʻa i teie mau motu ātea iā Tahiti, i te mau mahana pahi te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira tei tāpapa mai i te uahu, nō te tiaʻiraʻa i te mau tauihaʻa tei poroʻihia. Pour vous, un bateau ravitailleur ? Mea faufaʻa roa nō mātou i te mea ē, e pou ʻoiʻoi noa te tauihaʻa i roto i te mau fare toa. Tē vai ra te tahi mau materia, ʻaita i ʻō nei, tītauhia mātou e faʻaau, e mea faufaʻa roa. C'est quasiment important. Piti mahana te maoro te pahi i te uahu nei, nō te ʻōpereraʻa i te fereti, ʻua ʻite iho ā te mau rave ʻohipa e te huiraʻatira te tereraʻa o te ʻohipa. ʻIa maʻiri anaʻe te pahi, tītauhia te mau taiete e faʻaau maoro i tā rātou mau tauihaʻa. E mea nāvaʻi e piti pahi i te ʻāvaʻe, nāhea atoʻa atu, ʻaita te dōri faʻahou, teie noa ia Maris Stella, te Mareva Nui atoʻa, teie rā ʻua ʻino ʻoia, e ʻere i te mea ʻōhie, tītauhia mātou e poroʻi faʻarahi i te māʻa e te tauihaʻa, tītau atoʻahia e poroʻi i te mau faʻatoʻetoʻeraʻa, nō te haʻaputu i te māʻa. ʻUa riro te pahi ei mauihaʻa faufaʻa roa nō te oraraʻa o te mau motu, mauihaʻa faufaʻa atoʻa rā nō te ʻimiraʻa faufaʻa nō te huiraʻatira. Tē ui roa tātou i tā tātou tumu parau i te pae o te tūʻaro rahi, te mau māʻona mai te faito Pirihou, tae atu i te faito Matuatua e 50 matahiti, tei taʻiruru atu i te ʻāʻōneʻa ra nō te hoeraʻa vaʻa hōʻē mātāmua roa nō teie matahiti, ʻoia hoʻi te 787 Paddle Race. Tataʻuraʻa rahi teie rautihia e Stanley Paie e tāna tāʻatiraʻa, i te pae o te mau tāne ʻo Tuteariʻi Hoatua tei haru mai i te perapaio, teie mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Hoanui Atuahiva. Mai te piri hau tae atu i te mātuatua, 191 māʻona tei ʻāmui atu i roto i te hoeraʻa 787 Paddle Race. E inaha hoeraʻa vaʻa hōʻē mātāmua teie nā rātou, ʻua riro teie tataʻuraʻa ei rāveʻa fāitoraʻa i tō rātou pūai, hou te mau hoeraʻa rahi i muri nei. E, ʻua ʻoaʻoa rahi roa i teie mahana, ā? E maitaʻi roa i te hoeraʻa teie mahana, ā? E tē vai ra te ʻare, e maitaʻi ʻope vau roto te surf, ā? ʻAita, haʻamaitaʻi roa e pauroa te mau feiā tē turu pāpū iāʻu, ā? Taʻu mau parau sponsor, e taʻu ʻutuāfare, ā? E ʻaita, haʻamāuruuru maitaʻi, ʻaore haʻamāuruuru te Atua, ā, nō te pārururaʻa mai i teie mahana. Pae atoʻa rā te araʻa i faʻataʻahia nā te feiā hoe, mai te 700 mētera i te ātea nā te mau piri hau, tae atu i te 19 kirometera te ātea nā te mau tāne e te mau mātuatua tāne. I niʻa i taua ātea noa atu ē ʻua faʻataime riʻi ʻōna i te hoeraʻa nō te tāmarū iāna, ʻua faʻaʻite mai ʻo Tuteariʻi Hoatua, e ʻua ineine ʻoia, tāna taiʻo uāti 1 hora 36 minuti 12 tetoni. ʻUa rave maitaʻi vau te faʻarehoaraʻa, tāviriraʻa atu i ʻō te ava. Tāmata vau e tāpeapea nā muri i te mau feiā tōmua. Terā vau e tāviriraʻa atu i Mahina. Vau e tāmata e haere, tūraʻi mā ruʻi noa e terā i terā vau e te haereraʻa. E vau e tuʻu vau tāpeʻa, vau e ʻapo tāpeʻa. Tuteariʻi Hoatua i te tiʻaraʻa mātāmua, Keith Vernaudon i te tiʻaraʻa piti, e i te tiʻaraʻa toru, ʻua mou mai ia ia Darren Arbelo. ʻĀreʻa nō te hoeraʻa a te mau vahine, ʻo Nateahi Sommer tei upoʻotiʻa mai, ʻua mau atoʻa mai iāna i te tiʻaraʻa ʻaito nā te mau taureʻa vahine. Fārerei faʻahou te mau ʻaito o te vaʻa i teie mahana māʻa 28 nō Fepuare i Taʻaone noa iho ā, e te reira nō te tītiʻaraʻa o te haruraʻa ʻaito nō te ao nei i te pae o te hoe vitiviti tē tupu i Singapour. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu i teie parau poto nā tātou i te ara i te fenua ʻAuteraria. ʻUa manuia mai ʻo Kalani Helm i roto i te tataʻuraʻa nō ʻOteania i te pae o te pereʻoʻo taʻataʻahi nō te mau māʻona e 10 matahiti. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai na ʻoia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i roto ia i te tuhaʻa o te mau ʻaito faito e 9 matahiti. ʻĀreʻa ʻo Bruce Gobre, noa atu ē ʻaita i naʻehia i te tiʻaraʻa mātāmua, e tiʻaraʻa faʻahiahia mau tei mauhia e ana i mua e 71 rahiraʻa māʻona. Kalani e ʻo Bruce ʻo tei tāpaʻo ia rāua nō te tataʻuraʻa o te ao, e tupu ia mai te 16 tae atu i te 21 nō Tiurai i muri nei i te fenua Brisbane, ʻaito tā tātou ia e faʻaitoito atu nei i roto i teie nei ʻōpuaraʻa. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa mā taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre, fārerei ia tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.